kegiatan rutin tiap sore apa gimana Mas? Setiap sore. Sore. Hari apa aja Mas? Hari Kamis sampai Minggu. Sampai Minggu. Oh ya. Ini yang datang dari mana sih Mas? Dari sekitar-sekitar sini Mas. Ada di Klewer, ada yang dari Colomadu juga. Biasanya berapa orang Mas paling banyak? Paling banyak, ya paling giringan A kayak gini Minggu itu sampai 20 sampai 30. Ini memang udah ada komunitasnya apa? Emang hobi sih, Hobi. hobi dari teman-teman terus kumpul dari sini. Ya. Ini buru-burunya ini nanti ini kan udah latihan tiap sore. Ini buat kompetisi apa gimana? Kalau kompetisi sih ada sebagian, ya. Terus bagiannya cuma buat hiburan aja kalau sore.